Jallalla, jallalla, jallallakipxaraya jurata. Jallalla, jallalla. Sarnaqaskapxam kullakanaka, ukhamatawa, jurata marka markachirinaka, aka Bolivia markasana, Estado Plurinacional markasanxa, akhama thuqhuwinakasawa utjistu, saräwinakasawa, suyunakana, ayllunakanxa askirjama sarayataski, ukhamapinwa aka alwanxa, aka comunidad Kairiri, municipio de Umala, provincia Aroma markatpachawa purt'anipxaraki, ukhamatwa jupanakaxa wakatinki thuqt'asipxaraki aka suyu markanxa. Jallallakipxaray jilanaka, kullakanak purt'anipxtaxa, Identidades Bolivia TV wakichäwir sasin jupanakarusa katuqt'añäni. Kunatixa, aka MUSEF tuqinawa, 37 kuti versión reunión anual de etnología jikthaptäwixa pasiski. Uka tuqinwa jupanakaxa, akhama phusäwinaka, thuqhuwinakxa uñast'ayawayapxarakini. Ukhamapinwa, jiwasampi chikacht'asiñataki, jiwasampi aruskipt'añatakixa purt'anipxaraki. Ukhamax jank'akipuni arunt'asiñäni, jilata Edgar Huanca, funcionario, jupaxa MUSEF tuqinawa irptaskaraki. Hermano Edgar, pase por este lado, vamos a conversar con su persona. Sasina katuqt'añäni, hermano. Bienvenido a Bolivia TV, a programa Identidades. Bueno, pues, aski urukipanaya aka Bolivia TV uksana jikxatasta, programa Identidades uksana, ¿no? Aka MUSEF uksanxa nanakaxa 37 saräwi lurapxta aka sapa mara, ¿no? Jupanakax, akanxa, jupanakaxa, akanxa jikxatasipxiwa subcentral Kairiri uksatxa, aka compañt'asipkituwa khaysa MUSEF uksana presentasipxanipi, jichha arumaxa, jupanaka uñacht'ayapxani. Ya. Kunjamasa thuqhawinakapaxa uka, jupanakax lurapxi sapa mara, ¿no? Uñtasiña. Jupanakax sapxipi, ch'uqi sataña, uka amthapiñatakix, lurañapi aka satäwinakax, kunjamas walispaxas, ukanak uñacht'ayapxani, ukanakpi jupanakax lurañ munapxixa. Ukhamarakiw nanakaxa, como MUSEF satax, khaysa lugaranxa, walja amuyt'äwinakapi presentasipxixa, como investigacionak lurapxi, jichha maraxa, música, sonido, ukanakpi nanakax irthapasipxta, ukampi nanakax lurapxaxa jichhüru, jichhürunakaxa, ¿no? Ukhamaskiw jilata Edgar, walikpuni wal purt'anipxtax sasina jupanakarus jawillt'atapxta, aka MUSEF tuqinaw jupanakaxa, aka RAE 2023, expresiones, sonidos, músicas y espacios, sasini sutxa jupanakaxa aka saräwxa qalltayawayapxtaxa, masüruta, ukhamapinxa, akax arumanxa, kawkha ayllunakatsa purt'anipxani, kuna thuqhuwinakasa uñast'ayasiwayäni aka MUSEF tuqina. Aka museo uksanxa, adecuado al programa utjipi, aka wasarmapi qalltixa mä presentación ya, inauguración sata. Jichhärmaxa subcentral Cairir, jupanakaw presentasipxani, aka danza del Wakatinti sata, ¿no? Jupanakax apanawayapxi khaysa provincia Aroma, municipio de Umala uksata. Ukhamaraki utjaniwa yaqha thuqhuwi Wititi sata aka San Martín de Iquiaca uksat, municipio de Patacamaya ukaxa, ¿no? Ukhamapi jupanakax saparma ukham pä danza presentapxani, uñacht'ayañataki aka kunjamasa identidad uksanakax cultura apanipxi diferentes lugares uksanakax. Ukhapuniskiw jilata Edgar, walikpuni purt'anipxta sasin jupanakarusa katuqt'añäni, ukhamat uka MUSEF tuqina, aka sartayirinakaxa akhama saräwinaka, thuqhuwinaka, jaylliwinakasa ch'amanchasipkaraki. Aruskipt'arakiñäni jilata subcentral jupampi, jupaw aksa tuqin jikxatt'asirak aksa tuqin makat'anim jilata, walikpuni purt'anipxtax Bolivia TV tuqiru, jallallakïpanay, jumanakaxa aka alwanxa Wakatinki thuquntawayapxtaxa. Jumanakaxa kuna phaxsinsa, kuna pachansa aka thuquwxa thuqt'asiñ yatipxtaxa. Walikiwa jilata hermano Edwin, askiya jayp'ukïpan jilata, chiqpachansa näkatansxa thuqt'asipktwa aka phaxsi noviembre, phaxsi octubre, ukanakan nanakaxa fiesta lurapxarakta, ¿no? Uka phaxsin nanakaxa thuqt'asipkta aka autóctona Wakatinti, ¿no? Nanakaxa uka phaxsinxa ch'uqi satäwinaka qalltaraki, ukana nanakaxa aka tintimpi thuqt'asipktxa jilata Edwin. Ukhamakiwa aka subcentral Cairiri, ukhamaraki municipio Umala de provincia Aroma. Ukhamaraki jilata naxa, chaw jallallt'awisma jilata aka cobertura nanakar churapxista, nanaka akham akar visitir jutapta, anchaw agradecesma jilata Edwin. Jallallakïpanay jilata. Punkux jist'arataskiwa, kunawsay jupanakax purt'aniñ munapxsta, akhama sarawinak uñacht'ayañatakixa, purt'asinipkakïtaw sasina jupanakarusa jawillt'apxaraksman jilata. Kullaka subcentral, juparuraki aru past'ayañäni, jupapirak aruskipt'añäni, kawkins jikxatasi kullakita aksar pakat'anim, kamisaki kunjamaki, walikpuni wakichäwir purt'anipxtax, aka alwankasina, aka provincia Aroma tuqina jakasiri markachirinakaru arunt'awayarakiñäni. Walikiwa, hermano jilata Edwin, yuspajara aka jisk'apacha churaspxistaxa uñacht'asiñataki, jiwasa danzanakasa thuqusiwisnaka, ¿no? Aka medios de comunicación sañäni, ukar yuspajarsmaw hermano, aka uñacht'äwi. Jiwasaxa, Umaljamaxa, nanakaxa jutaptwa provincia Aromata, municipio Umala, subcentral K'ayririt, uksa tuqat nanakaxa jutaptxa. Central agrariajamaxa, municipio Umalatxa, nanakaxa uñacht'asiwiña munapta, ¿no? Janiw taqi jaqinakaxa uñch'apkiti aka thuqhuwisa. Ukat nanakaxa aka invitación sast uka tuqit Museo de Etnografía y Folclore, uksat mä invitación katuqt'äwiyapta, ukat nanakaxa akan, uka layku nanakaxa akankaptxa, hermano. Jumanakaxa akaru Canal 7 waxt'apxistaxa, yuspajara hermano jilata Edwin. Jallallakïpanay kullakita, ukhamaraki jilanak kullakanak walikpun purt'anipxta sasina jumanakarusa mayampi yuspajart'atäpxta. Ukhamaxa, mayampiw jupanakaxa aka alwana thuquntawayapxani, ukhamaxa, akhama k'uchirasina, Wakatinkimpi thuquntasina, tukuyawayañäni aka wakichäwi. Jilanakampixa, yaqha urukamaya, jikisiñkama. Jallalla.